Сәлем, достар! Сіздермен бірге Олжас Менғали. Ақ тұлпар шахмат клубына кіріп шықтым, бірақ өкінішке орай мен ешкім ойнағысы келмеді. Өздерінің қоғамдары бар, мен сол қоғамға кіре алмадым деп айтқаным ғой. Кішкене шамалы күттім, мүмкін ойнауға болады. Жоқ, олар енді соншалықты қызуғанды ойнайды және бір-бірімен таласып, бәрінің кезегі бар деген сияқты. Енді амал жоқ, осындай жағдай. Екінші рет, үшінші рет барса, мүмкін кіргізетін шығар. Әзірше мүмкіндік болмады. Бірақ маған ұнағаны, әрине, шахмат ойнайды, шахматқа қызығады, және адамдар көп, содан кейін барлығы бір-бірімен араласады. Енді біз сияқты мына телефонға дүң-дүң-дүң-дүң деп шығып отырмайды. Өздерімен араласады. Артында керемет көрініс. Иә, иісі деген керемет. Жарайды, жақсылықта кездесейік.